Ay, naku, Sab. Basta yung pang-loop. Hindi ka naman tatalan eh. Study boo. Oh. Tatagal lang to. Ito sa loop. Ayun. Tatalong ka rin. O, kam na, study mo. Grabe ka sa atin mo, tagal. Pang-loop naman, pang-loop. Susunod tumalon ni Smanglot. Oh, tayo. Pang-loop din ah. Talon din siya. Ulit kayo pang-loop, ulit kayo pang-loop. Galing ah. Sab. Dandan lang kasi. Dali, dali, dali. Oh, namabot mo agad. Para kang buhaya. Politician pa siya. Last na, last na. Bukas naman. No more. Na-choking na kayo eh. Chowpan pa kinain nyo eh. Chowpan tsaka chicken eh.